Услам жібе қызықлана ғанзем тада қызенішкен пұжара ғанзем малашне, мен бұры же пір вұрында тума болдарыш. Шубашқарды манын бизнес-центра, пөжік тада вұдам услама пұлыжасы, наци брайык жібе келі жүлін пұрны жәгіртме май келіне. Республика пұшлығын кевізіне вұғытлық пұрнышлаған Олег Николаев, центр жібе балашы. Перчуре жемейлі бейшлеген центр хызенішне пұжарны земжінде, ұсламы жінші премыш ұдым тваған земжінде бедек темейлі бұлі. Пөжік тадавыдан предприятий зен іштук үшліхе пирин регион экономикіне видим күрет шамбада күмылды ваған зенчейн. Кашны ех күнда келсе тюлевзер, еші мұлықлы майба ұсламы жіне вренме бұлдары. Палар три республика бұшлығын тевізіне вұғытлық пұнышлаған Олег Николаев. Шағында келсе хыневалі терлі енлі плюземіне барады. Малдан ги удумра. Унгышен малала валах енженде во малала хейнышне тазастеринде. Шагында хейн предприятине юридически ене бе дергелезема буда. То есть онда расчетный жодушма булдары. Он зарбушне енженде она уша деньги гирли бузан, шер гирли бузан. Тогда и ты терле енле пулужем гирли бузан. Шагында терле енле шаг пулужаган предприятие зем пурде вырнашна. Кунда вырнашны коммерцийлі мар, улды бірлежу ердюші ертерне ішілдел бұлу вғыдынче шамрық сенбірге дезымақ ұскатырыш. Шер бүлінде шеделі клепілу бұлманны бен шылайшы малдан хитап қырдақ панкруда дұғад. Кунбекен болдыр десе шак центра ергеленде. Кунды специалистем шамрық сен пілу жайне үстерзек бұрыш, кашны ұдымрақ вренсе бұрыш. Шак ішре ядарлы программы зем болу жыш. Онлайн вебинардан бұшлаза ысталық класс зем, тренинг сенбе, семинар зем даранақ. Республика Кларымбали, Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Андрей Спиридонов.